Saluton! Mi estas tiu, kiu nomiĝas la Mi estas klarigonta al vi kiel traduki proprajn substantivojn en solresolo. Jen tabelo. En propra substantivo troviĝas la vokalo o, ni traduku ĝin per a kaj n. Do, en solresolo, la vokalo o estus. Kiam en propra substantivo troviĝas la vokalo a aŭ e, ni traduku ĝin per e kaj n. Do, a en solresolo estus. Kiam en propra substantivo troviĝas la vokalo u, ni traduku ĝin per o kaj n. Do, u en solresolo estus